Nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndiũthokya ĩngĩ, ndilikana tũvikĩie kũlika ĩmwe kwa ĩmwe vala twĩ na mũeni nthĩnĩ wa studio sitũ, o tondũ ũkwĩyonea vaa ĩ mesanĩ. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩle kũthokesya we nĩ kana avikĩie kũtũtavya amwe katĩ wa maũndũ ala ũtũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Karibu sana, na ĩndĩ ve ala meũkũlya, we tũkie nake nthĩnĩ wa studio sitũ nũ, labda ũtwambĩĩsye na masyĩtwa maku na umo waku. Nĩ mũvea, nĩ mũvea mũno. Masyĩtwa makwa nĩtawa Pastor Justus Nzambu. Ndi mweni Kieni TV, nasyaa nĩnũkĩte vaa mara kauta. Ĩndĩ kwa ĩvinda o yĩu ĩvĩtũku nĩnĩthĩĩtwe o ngwatene, na ĩndĩ nĩ kwondũ wa ndaĩa sya Ngai. Numĩte Ũkamba wa Mwingĩ, wavika Mwingĩ, Mwingĩ kũya Kitui, yeah, Kitui County, wavika Mwingĩ town, ũkwenda vandũ vetawa Nguni. Nguni nĩvo nĩsyaĩtwe, na ĩndĩ Mwĩai nũndethetye kũthũkũma Nguni na huduma yĩtawa Christ Dominion Church. Yeah. Vau Nguni town. Yeah. Na ĩndĩ nĩthũkũmaa ungu wa Bishop etawa Jonathan Kitavi, ũla nĩwe ena kanisa o vaa Kasarani. Na ĩndĩ kwa maũndũ asu onthe, nĩnĩtwaanĩte nĩ mũtumĩa. Yeah. Na ĩndĩ Mwĩai nũmbathimĩte na kĩveti kĩmwe kĩtawa Anastasia Nganu. Yeah. Na Yeova atwathima na syana ilĩ. Na ĩndĩ tũkwasya Mwĩai nataĩwe ũndũnĩ ũsu. Okay. Amen. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, mũndũ wĩ Pastor Justus Nzambu. Na natata kũsisya nĩona ũkuĩte mavuku kauta, nũngwona meĩtwa The Study Bible, Expositors. Expositors. Study Bible. Yeah. Yeah. Eka twambĩĩsye o vaa, nĩenda tũlike o ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, lakini twambĩĩsye. Nĩtwĩthĩĩtwe tũona mbanga mbingĩ sya malelũnĩ syĩvikĩĩa kũkĩtĩka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangany'o, andũ makavikĩĩa kwasya mathayũ moo. Na ũkethĩa nĩ ũndũ ũetete ũkũno mũnene. W'o thĩna ĩthĩĩtwe umĩlĩte va? Eka nasye kana mbanga sya malelũ, na especially ta ĩvinda yĩĩ ya December, ĩvinda ya masikũkũnĩ, twelekele masikũkũnĩ, kĩndũ kĩmwe kaingĩ nĩtũkĩtaa kwasya ĩvinda yĩĩ ya malelũ, ĩla andũ makwĩnũka maingĩ, sometimes mateleva nĩmethĩawa mate serious katika wĩa woo, ũkwĩthĩa me careless. Yeah. Na ĩndĩ vile vile, waĩle ũmanya kana naw'o ũsumbĩ wa Satani wĩkw'o. Na Satani e wĩanĩ. Na Mbivilia yasya kana anganga kũũ na kũũ ta mũnyambũ ũluma, akĩmantha mũndũ wayo. Satani aĩsaa mũndũ. Nĩw'o maandĩko makwasya. Na ĩndĩ, kwondũ wa ũu, ta Mũklĩsto, ta Aklĩsto, nĩtwaĩle kũũngama vinyanĩ wa mboya, na vinya wa mboya na kũvoya na kwĩkĩĩa Ngai, kana Yeova asũvĩe malelũ maitũ. O na vamwe na kwĩthĩwa tũkĩmisa mateleva maitũ methĩwe me makini, ĩndĩ nĩtũkwenda kũvoya mũno ta kanisa wa Ngai. Tũũngame mwanyanĩ nĩ kwondũ wa mboya, kũvoya andũ maitũ, kũvoya nthĩ yitũ ya Kenya, ĩla andũ mendee na masavalĩ ma ũsafiri katika malelũ. Nasa nĩwĩw'ĩte in some areas ũkua vana nĩ black spot, vana va Satani wĩanĩ. Yeah, sure. Na Satani nũkũthũkũma naye mantha mũndũ wayo. Maandĩko masya anganga kũũ na kũũ, ndekala nthĩ. Ta mũnyambũ ũnũluma, akĩmantha mũndũ aye. Kwondũ wa ũu, ĩĩ nĩ ĩvinda ya Aklĩsto. Twaĩle kwĩthĩwa mboyanĩ, kũũngama mboyanĩ na kũvw'ĩka malelũ maitũ na nthakame ya Yesũ Klĩsto, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ nĩmethĩwa ũsũvĩonĩ ũla waĩlĩte. Okay. Tũlike vaa. Ve na vata mwaũ wa kũĩkĩĩa nthĩnĩ wa Ngai? Yeah. Kĩndũ kĩu twĩtaa kũĩkĩĩa Ngai, kũĩkĩĩa Ngai nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Yeah. Nũndũ ũkĩkĩĩa Ngai, ndũthaitha kĩndũ ũtesĩ. Yeah. Nĩ mũvaka kĩndũ kya mbee wambe kũintroducewa kũla kwĩ ũ Ngai, na ĩndĩ kũdevelop mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Ngai, nĩ kenda ũkethĩwe wĩ na ũtonyi wa kũmũthaitha. Nĩ kenda ũmũthaitha, wĩthĩwe ũmanya kĩla ũthaitha nĩkyo kyaũ. Because you cannot worship God whom you don't know. Ndũthaitha Ngai ũtesĩ. Nĩ mũvaka wambe ũmanye Ngai ũla ũthaitha, nĩ kenda mũĩkĩĩo waku ũkakĩke nthĩnĩ wake. Na isitoshe, ũmũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩngwenda mũno nĩneene na Aklĩsto, nũndũ Aklĩsto aingĩ nĩmathaithaa Ngai matomũĩkĩĩe. Ũkwĩthĩa wamũkie, weethĩie wendaa kanisanĩ, weethĩie kanisa kwendawa, ũkĩambĩlĩlya kũthi kanisanĩ, lakini mũĩkĩĩo waku wĩ vaasa mũno na Ngai. Twĩ na vata wa kũĩkĩĩa Ngai, na kĩu nĩkyo ngwenda tũneene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩwĩonĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya, ũkaelewe kĩla ũthaitha, nĩ kenda o na ũlika mboyanĩ, ũlike mboyanĩ, mũĩkĩĩo waku ũmbĩkĩte nesa nthĩnĩ wa Klĩsto. Kwĩna ala maasyaa kana kũi Ngai. Yeah, nĩkwĩthĩwa mavinda kwa mavinda twĩthĩĩtwe tũitambũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangany'o, no kwĩw'a mũndũ asya kana kũi Ngai, na toto no mũtavya. Nĩ mĩĩkĩĩo. Nĩ mĩĩkĩĩo. Nasya nĩwĩw'a ona andũ angĩ ona maũthaitha syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o angĩ, na ĩndĩ maandĩko masya kana ndia yasyaa ngoonĩ yayo kũi Ngai. Kwondũ wa ũu, wenda ũmanye mũndũ mũtumanu kĩndũ kya mbee, kwendana na maandĩko tinye. Vaulo ayasya ndia yasya ngoonĩ yayo kwĩ kyaũ? Kũi Ngai. Kwoou mũndũ ũla wasyaa ngoonĩ yake kũi Ngai, mũndũ, Mbivilia, maandĩko ma Ngai memwĩta ndia, mũndũ mũtumanu. Na ĩndĩ, nũndũ wa kũlea kũmanya, nũndũ wa Hosea easya, "Andũ makwa maa nĩ kwondũ wa kwaa ũmanyi." Andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe na mĩĩkĩĩo ĩĩ, ũkwĩw'a o mũndũ mũima, mũndũ ũkũelewa, mũndũ mũsomu, e na mũĩkĩĩo wa kana kwĩ Ngai. Ĩndĩ nenda kũĩkĩĩthya asyaĩĩsya kana Mwĩai Ngai ekw'o, and God is existing. Ngai ekw'o. Na nĩ vena vata wa kũmũĩkĩĩa Ngai, vena vata wa kwĩkwatya Ngai, vena vata wa kũmũthaitha Ngai. Thĩna wĩthĩĩtwe ũilikĩla va kwa ala methĩĩtwe mate kũĩkĩĩa nĩ kwĩthĩwa bado na onamo nĩtwĩthĩĩtwe tũimona. Nĩ mũvea. Yeah. Kũlea kũĩkĩĩa kwoo, kana asya kana kĩla kĩtwa ũmanyi. Not unless you gain the knowledge, you cannot believe. Ndũĩkĩĩa ũte na ũmanyi. Yu kwondũ wa ũu, kĩndũ kĩmwe Satani wĩkaa nthĩnĩ wa thayũ wa mũndũ. Yeah. Ĩla Satani wokie initially, after God had created Adam, pole, kũu nĩthĩa nĩ Kĩkamba. Yeah. Ĩtina, haina thĩna, haina thĩna, yeah. Ĩtina wa Adam aumbwa nĩ Ngai, yeah, na aiwa mũũndanĩ wa Eden, yeah, na mũka Awa. God gave them information. Ngai nĩwamanengie knowledge. Amanenge ũmanyi. Na amanenge mĩtalatala, ĩkalai va mũũndanĩ ũũ. Na amanenge everything. Amea mũũnda ti ũũ, yai. Kĩĩ kyonthe nĩmwaĩlĩte kũya. Ĩndĩ mũtĩ ũũ wĩ katĩkatĩ, mwaĩle kũkita. But kĩla Satani wekie, Satani ang'eie kĩla kĩtwa ũmanyi ũla Ngai wanengete mũndũ, aũka aumya vala ve Hawa. Lilikana ũndũ kũmũkũlya, ekũlya Hawa atĩĩ, aĩ Ngai amwĩie mũikaye mĩtĩ yonthe yĩkũ? You see? Hawa amwĩa, no, Ngai ndatwĩa tũikaye. Ngai atwĩe nĩtũye yonthe, ĩndĩ mũtĩ ũla wĩ katĩkatĩ tũikaũkiite. You understand? Yeah. Na ĩndĩ after that information, Satani amanya kana Hawa ena information. Ve kĩndũ ũnengetwe nĩ Ngai, ve kĩndũ watĩĩte. Nĩyo ĩndĩ Satani wamwĩie, kwĩilu. Aha. Kwĩilu. Ngai anamwĩa, ũũ nĩ kwĩthĩa nĩwĩsĩ mwamina kũya mũtĩ ũũ, mũkethwa na ũmanyi, na mũkalyũka mwĩkale take. Yeah. So, kĩla Satani wĩkaa, akĩtaa kũng'ea ũmanyi ũla Ngai ũtũnengete, nĩ kenda atũnenge kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩtaĩle, nĩ kenda tume nzĩanĩ sya Ngai. Kwondũ wa ũu, andũ aingĩ ala wĩw'aa makwasya kũi Ngai, ti atĩ mai me vaasa mũno na ũmanyi. Yeah. Me vakuvĩ mũno na ũmanyi. Nũndũ wona makwasya kũi Ngai, nĩmesĩ kana kwĩ kĩndũ kĩenda kũ exist kĩkwĩtwa Ngai. How do they came to know about God? Ĩla makwasya kũi Ngai. Imaanisha mena information. But the information ĩla yaw'o ĩ nthĩnĩ wao nĩyang'eiwe nĩ Satani. Na Satani amanenga kĩndũ kĩngĩ kĩte kĩseo. Nasya nũmbelewa. Yeah. Na amanenge kĩngĩ kĩte kĩseo, kĩimasya. Nũndũ Satani wĩ wake, Biblia yasya nĩ kĩng'ei, ookie kũya, kũaa na kwananga. Ĩndĩ twĩ na ũmwe wĩtwa Klĩsto, ũla wookie nĩ kenda twĩthĩwe na thayũ, na thayũ kwa wingĩ. Yeah. Amen. Okay. Yeah. Amen. Tũsyoke va. Yeah. Kũĩkĩĩa kũu kwĩtũtethya ata nthĩnĩ wa kũĩkĩĩa kana kwĩ Ngai? Yeah. Mũndũ, kuma umonĩ wake, yeah, a man came from God. God created him. Yeah. Na maandĩko wasoma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo, maandĩko masya na Ngai asya, "Nĩtũmbe mũndũ kwa mũvw'ano witũ." Yeah. Na after Ngai omba mũndũ, Biblia yasya, na amũvevea mĩthũmũ. Ngai aumya ũla veva wake wĩ nthĩnĩ wake, amwĩkĩa mũndũ. Kwoou au mũndũ nĩ Ngai. I mean, mũndũ aumĩte kũla kwĩ Ngai. Na nĩkyo kĩtumi Ndaviti ĩvukunĩ ya Savuli ũkwasya, "Na ithyĩ twĩ tũkalii twa nthĩ." Yeah. Because we are here representing God. Yeah. Na ĩndĩ, kũthaitha Ngai na kũĩkĩĩa Ngai, it gives us the connection. Ĩla mwana kĩmamai waie, na eetya malĩ yake, aya ithe, "Nenge malĩ yakwa nĩthi." Yesũ nĩwanenganie ngelekany'o ya mũndũ ũmwe waĩ na syana ilĩ, yeah, ũmwe mũnene na ũngĩ mũnini. Ũla mũnini ekala, akwatwa nĩ kĩerere kĩla mũno mũno kĩla kya Kamba. Asya, "Nenge malĩ yakwa nyie nĩkata, nĩwaneanie." Yeah. Aĩ mwana, lakini nĩwaĩ disconnect na ithe wake. Anengwa malĩ yake na ekata, aha, na aenda. Yeah. Ĩndĩ ekũya nthĩ ya kwasa, nũndũ ndena connection na ithe, e vaasa na ithe wake. Aya kĩla waĩ nakyo kyathela. Ĩndĩ wenda, nĩwaĩtilania na source. Our source is God. We come from God and we belong to God. Ĩla waĩ disconnect na source, mathĩna ma mambĩlĩlyo mambĩĩa kũmwatĩĩa. Andũ aingĩ, mwana-a-asa, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ, me thĩna nĩ kwondũ wa kwĩtilania na source. Nũndũ Ngai nĩwe source yitũ. And once you disconnect yourself from your maker, mathĩna nĩ mpaka mambĩlĩlye. Na nĩ mpaka vambĩĩe kwĩthĩa na maũndũ makwatĩĩte. Kwoou, kĩtumi kya kũĩkĩĩa Ngai na kũthaitha Ngai kĩtũtũngaa wumonĩ witũ vala twaumie. Twaumie mokonĩ ma Ngai, kĩtũtũngaa wumonĩ witũ Ngainĩ, ũla nĩwe mwene ũtonyi w'onthe. Twĩ nthĩnĩ wa maandĩko, Mbivilia yĩelesya ata ĩũlũ wa ala mataĩkĩĩaa kana kwĩ Ngai na punishment yoo nĩ myaũ? Kũlea kũĩkĩĩa kana kwĩ Ngai. Yeah. Nĩkwĩthĩwa ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa kũĩkĩĩa. Kwĩkĩĩa Ngai. Yeah. Kũlea kwĩkĩĩa Ngai. Yeah. Ĩla mũndũ walea kwĩkĩĩa Ngai, imaanisha e vaasa mũno na Ngai. Na once, nĩkyo kĩtumi ĩla, na kũlea kwĩkĩĩa Ngai, failure ya mũndũ. Nĩ kenda kũlea kwĩkĩĩa Ngai kwĩthĩwa kwĩ mũimu. Umonĩ waw'o, nĩ kwambĩlĩĩlye after the man failed in the Garden of Eden. Yeah. Ĩla mũndũ wavalũkie kuma nthĩanĩ sya Ngai, auma wĩthĩanonĩ wa Ngai, auma mĩvangonĩ ya Ngai, nĩyo connection ya Ngai na mũndũ yĩkĩ ata? Yakilĩkie. Na vau nĩvo kũlea kũĩkĩĩa kwambĩlĩlye. Instruction sya mbee sya Ngai syatiliwe mũũndanĩ wa Eden. Na Ngai alũngya mũndũ. Adamu na Hawa malũngw'a na mauma male mũũndanĩ wa Eden. Na maandĩko masya na Ngai aia alaĩka masiĩĩe mũũnda wa Eden, nĩ kenda Adamu ndakese kwĩka ata? Ndakese. Yeah. Na aumanĩe mũndũ. Kyumo kyalika mũndũnĩ. Yeah. Therefore, Yohana 3, ve mũndũ ũmwe wĩtwa Nikodemo, ookie kwa Yesũ ũtukũ. Na ooka amwĩa, "Mũmanyĩsya, nĩtwĩsĩ kana wĩ mũmanyĩsya mũseo." Wasoma Yohana 3 kwambĩa mũsoa wa mbee, "Nĩtwĩsĩ kana wĩ mũmanyĩsya mũseo, na nĩtwĩsĩ we kana umĩte kwa Ngai. Nũndũ vati mũndũ ũtonya kwĩka syama ii atũmĩte kwa Ngai." Yesũ amwĩa, Yesũ amwĩsũngĩie amwĩa, "Ĩthukĩĩsye ngũtavye, verily, verily, I tell you, vai mũndũ ũtonya kwona ũsumbĩ wa ĩtu atasyaĩtwe ĩngĩ." Yeah. Na wethĩa kĩndũ kĩu nĩkyakũanĩte Nikodemo. I'm coming to my point. Wasoma Yohana 3:16, na Yesũ ĩndĩ ambĩĩa kũelesya Nikodemo ũndũ mũndũ waĩle kwĩka nĩ kenda akona ũsumbĩ wa Ngai. Kwona ũsumbĩ wa Ngai nĩ kũsyoka Ngainĩ. Nũndũ ndwĩsa kwona ũsumbĩ wa Ngai ũtasyokete Ngainĩ. Nũndũ kũsyoka Ngainĩ nĩkw'o kũkũkwatanĩa na Ngai. Nĩ kenda nthĩnĩ wa kũkwatana na Ngai, ũyone thayũ. Therefore, ala matekĩaa Ngai, na ala matekĩaa kana kwĩ Ngai, kana ũkwĩthĩa mũndũ nũĩsĩ kwĩ Ngai, lakini bado ndanamba kũtw'a sila wa kũmũĩkĩĩa Ngai na kũmwenda. Ĩtuvi yoo ĩvo, na yĩlĩ yoo ĩvo. Nũndũ without faith, wasoma, kabla sijafika pale, without faith, we cannot please God. Nũndũ mũĩkĩĩo nĩw'o ũkaa ũtwete vakuvĩ na Ngai, twambĩlĩlye kũmũĩkĩĩa Ngai, nĩ kenda nake Ngai atwete nthĩanĩ syake, atũtwaĩsye nthĩanĩ sya w'o, nĩ kenda tũkavikĩe kwona thayũ. Ũko mwana asa nĩtwendete va? Aha. Ve vandũ twendete. Na vala twendete, twendete ũsumbĩnĩ wa ĩtu. Aha. Na nĩvo aingĩ makwenda. Nĩ ũmwe. Na nzĩa ĩmwe ya kũvika vu, Yohana 3:16 yasya, "Na nũndũ Ngai nĩwendete nthĩ, nĩwamũnenganie mwana wake ũmwe, nĩ kenda ũla ũmwĩtĩkĩlaa ndakae, ĩndĩ ethĩwe na thayũ ũtathela." Mũkwata? Yeah, sure. No, na ĩla Ngai wanenganie mwana wake ũmwe, amũnenganae nĩ kenda ũla ũkũmwĩtĩkĩla ndakae. Wĩmwĩtĩkĩla nthĩanĩ mĩu, wĩmwĩtĩkĩla kwa nthĩanĩ ya kũĩkĩĩa. Maandĩko masya, ũla ũĩkĩĩa kana Yesũ, ũla ũĩkĩĩa kana, ũla ũkekĩa kana Yesũ nĩ mwana wa Ngai. Aha. Kana Yesũ nĩwe Klĩsto. Yeah. Ũla ũkekĩa kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka nĩ kwondũ wa naĩ syake, ũsu akatangĩĩwa. Ndwĩsa kũtangĩĩwa ũtekĩĩte. Ndwĩsa kũtangĩĩwa, ndwĩsa ũvonoka ũtekĩĩte. Ndwĩsa kũtangĩĩwa ũtekĩĩte. Ndwĩsa kwona ũsumbĩ wa ĩtu ũtekĩĩte. Therefore, ona kũthaitha o Ngai, ndũmũthaitha ũtekĩĩte. Na ala mamwĩkĩĩie, mena ĩtuvi, ũsumbĩ wa ĩtu. Ala matomwĩkĩĩe, vena ĩtuvi, ĩia ya mwaki. Nũndũ etha ndũkwĩkĩa Ngai, you belong to devil. And there is no shortcut on that. Yeah. Kwĩ ala maasya kana malipo ni hapa duniani, ahera ni hesabu tu peke yake. Nĩvatonyeka ũkethĩa katĩ wa maũndũ ala twĩthĩĩtwe twĩona maivikĩĩa kwĩkũmbĩla nthĩ yaitũ, mbanga na mĩisyo sya mĩthemba, nĩtonya ĩthĩwa ne as a result of punishment, ĩtina wa aingĩ kwĩthĩwa mate kwĩkĩĩa Ngai. Oh, okay. Once walea Ngai, walea Ngai ũtw'ĩkaa lĩu wa Satani. Yeah. Na kwa Satani ve kĩndũ kya mana. Yeah. Na when you read the Bible, kuma ũtianĩonĩ mũkũũ, ana ma Isilaeli. Okay, nũnasya kana kwa nzĩa ĩmwe, Ngai nũtũmĩaa maũndũ amwe kũtũpunish. Lakini Ngai, punishment ya Ngai, Biblia, Ndaviti asya, "Mũnzyũ waku na ndata yaku nĩngiakiasya." Aha. Whereby, kĩla nĩkĩaa na kwanana, this is now according to my understanding. Yeah. Ngai witũ, Ngai ũla tũthaitha, nĩwendete mũndũ mũno. Nĩkyo kĩtumi maandĩko masya kana o nake mwene we ndendeeaw'a nĩ kĩkw'ũ kya mwene naĩ. So God will not rejoice when somebody dies in sin. He is not happy. Ĩndĩ ĩla Ndaviti ũkwasya, "Mũnzyũ waku na ndata yaku nĩngiakiasya," Ngai akaũkũna aũtũngĩte nthĩanĩ syaku. O na ana ma Isilaeli, ve ĩvinda yavikaa maivĩtĩsya Ngai, na Ngai amesya mũlangi. No athũkĩa amaitha moo, moke mamakũe. Amaitha moo makũa, malilikana, "Oo, ĩ kweli, nĩtũtiĩte nthĩa sya Ngai." So, no tũlĩe kusya mũno mbanga sya malelũ na Ngai. Nũndũ one thing, I don't believe whether Ngai no ethĩwe akĩenda kũtũkany'a. Na nũndũ ĩla Ngai wokany'a na kũkũa, where will you repent? Ũkombũlĩla va? Vaitonyeka. Ũkombolela va mwana. Yeah. Ngai ndaũkany'a na nthĩ ya kũkũa. Nũndũ Ngai nũtwendete. Actually, initially, Ngai mwendie mũndũ. Na kũkũvikĩa kĩwango kya aumye mwana wake e ũmwe, akwongela neno. Kwa hivyo Mungu hataifikia njia ya kuua mwanadamu. Yu, ĩla wakũpanisha kũua, ũkatetheka na kyaũ? Ũkombolela va? Nake Ngai asya kana ona nũtũnengete ĩvinda ya mumo. Ĩvinda ya mumo, he has given us the time of grace. Nĩ kenda aone kana nĩtũtonya kũalyũka, tũkatia masũanĩa maitũ mathũku. Nĩkyo kĩtumi ũkwona angĩ, ũvikia mathĩna, ũthĩna mũno mama, family-inĩ yaku. Unasumbuka sana katika familia yako. Unasumbuka mzee katika ndoa yako. Mungu anajaribu kukuleta, enena naku. By that, by so doing, God is speaking to you. Actually, nzĩa nyingĩ sya ta ikuũ na maũndũ angĩ, no nasye kana Ngai nũtonya kwĩka ũndũ nthĩnĩ wa family yenyu nĩ kenda mũmanye kana ĩkw'o. Ekaa o maũndũ amwe nĩ kenda atũlilikane. Wĩthĩ ve ũndũ Ngai ũtonya kũkwĩta, akakwĩta, akethĩa ndũkũka, kana ndũkwenda. Yeah. Ndũmũsyokea. Yeah. Yũkwĩthĩa ĩ, no atũmĩie ĩla nthĩ ĩla kana. But I don't want to say that it is the plan of God. Ngai witũ nĩ Ngai wa mũuo, na nĩ Ngai wa wendo, na nũtwendete. Ĩndĩ mavinda maingĩ akavũkĩa, nũndũ walea kwĩthĩwa vamwe nake, nĩwokanasya mwanangi, nĩwokanasya mathĩna, nĩwokanasya maũndũ ala maitũ, ala matonya kũka thayũnĩ wa mũndũ. Kwa mũthaitha, nĩũvetaa maũndũ aa. Ĩndĩ kũlea kũthaitha Ngai nĩ kwathũkĩaa maũndũ maingĩ, na Satani aitita thayũ wa andũ make, ma Ngai. Yaani mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana kana nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ vala twĩ nake Justus Nzambu, ũla nĩ pastor, vala tũendee na kũneenea ĩũlũ wa vinya wa kũĩkĩĩa nthĩnĩ wa Ngai ũla ũtũnengae thayũ wa kĩla mũthenya. Pastor, vau mbeenĩ ũnaneenea ĩũlũ wa ĩvuku ya Osea, ũkasya kana, Osea eneena akasya kana andũ makwa nĩmaĩte nĩ kwa ũmanyi. Nĩvatonyeka ũkethĩa kĩsyao kĩĩ kĩkw'o nĩkĩkosetwe ũmanyi ũsu Osea wĩthĩĩtwe aineenea nthĩnĩ wa maandĩko make matheu. Mũno. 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 Na nĩ ata Osea ekũelesya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũmanyi? Okay. My people perish due to lack of knowledge. Yeah. Osea esyokelela ndeto sya Ngai. Ila Ngai ũkũneena. Wasisya ũmũnthĩ, matukũ aa tũilyĩ na ĩvinda yĩĩ tũĩ. Kĩla Satani ũendee kwĩka, devil, Satani endee kũequip andũ na information, information. Kĩla tũkwĩta ũmanyi yu. But nĩ secular information. Ũmanyi wa nthĩ, nĩw'o Satani ũendee kũequip andũ na kyaũ, naw'o. Na ũmanyi ũno, nĩw'o kĩtumi Paulo kwasya, Hebrews 12, Romans 12, nĩyo Paulo kwasya, nĩmwĩsũva ĩndĩ ĩno ana-a-asa makwa, mwĩnengane mĩĩ yenyu ĩthwe nthembo, nthembo yĩtĩkĩlĩka, na ũũ nĩ ũthaithi wenyu waĩlaa. Ũthaithi ũũ wĩthi va? Ũthaithi ũũ wĩthi kwa Ngai. Can I read that verse? Yeah, it's okay. Kanisome kamstari kau. Ĩvukunĩ ya Alomi, kĩlungu kya chapter 12. 12. Mwĩnengane mĩĩ yenyu ĩthwe nthembo, nthembo ĩtĩkĩlĩka mbee wa Ngai, na w'o nĩ ũthaithi wenyu wĩka ata? Waĩlaa. Let me read it. Let me read it. Nĩ kenda wĩthĩe. Romans chapter 12, verse number. From verse 1. Okay. Ĩĩ, nĩmwĩsũva ĩndĩ ĩno ana-a-asa makwa, kwondũ wa matei ma Ngai, mwĩnengane mĩĩ yenyu ĩthwe nthembo yĩ thayũ, ntheu ya kũmwendeesya Ngai, naw'o nĩ ũthaithi wenyu waĩlaa. Ũthaithi ũũ wĩthi kwaũ? Wĩthi kwa Ngai. Kwa Ngai. Mũstari wa kelĩ, Paulo akwasya atĩĩ, mũikavw'ananw'e na nthĩ, ĩndĩ mwalyũkw'e, mũtũngwe eũ ilĩkonĩ syenyu. Mũtũngwe va? Ilĩkonĩ syenyu. Ilĩkonĩ syenyu. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa in the mind is where devil equips us with information. And in the mind is where God will equip us with information. Ilĩkonĩ sitũ nĩvo Satani ũvandaa. Na ilĩkonĩ sitũ nĩvo Ngai wĩkaa ata? Ũvandaa. Kwoou kĩlĩko kya mũndũ, ũmanyi walika waw'o, mũndũ nĩwathũka. Ũmanyi walika wa mũthũku, mũndũ nĩwathela, nĩwanangĩka. Kĩsasi kĩĩ twĩ nakyo, I think, we o vaa taoni nũkwĩkala ũkumalo, ũkwona ũndũ anake, aũme, syana inatũmwe sukulu na asyai moo, syũke isome, ĩndĩ syavika Njinji, Satani aisinenga information. Information ivĩtũkanĩte na information ya Ngai. Mwĩw'e, mwĩthwe eũ ilĩkonĩ syenyu. Yeah. Kwĩthwa eũ ilĩkonĩ nĩ ata? Kwĩw'a wĩthwe mweũ kĩlĩkonĩ nĩ kwĩw'a ala masũanĩa ma mũndũ, ala masũanĩa ma nthĩ, mavĩvengwe, makinyangwe, matũngwe, methĩwe me vathei. Nĩ kenda Ngai akakwate mwanya, masũanĩa ma Ngai malike nthĩnĩ wa kĩlĩko kya mũndũ. Kana minũkĩle kamũstari kau. ilĩkonĩ, ĩndĩ mwalyũkwe mũtũngwe eũ ilĩkonĩ syenyu, nĩ kana mwĩkuũe ũndũ kwilye kwenda kwa Ngai, kũla kũseo, na kũla kũseo na kũla kwĩtĩkĩlĩkaa na kũla kwĩanĩu. Mwakwĩw'a mwĩthwe eũ ilĩkonĩ syenyu, nĩyo mwĩtonya manya kwenda kwa Ngai. So you cannot understand the will of God not unless you are renewed your mind. Nĩ mũvaka ũye kĩlĩko kyakwa, kĩlĩko kyakwa nĩngũlea information ya nthĩ. Mĩtwaano mingĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩvindanĩ ĩtwĩ, ĩlikanga nũndũ wa information ya nthĩ. Nũndũ mama ethwa na mathĩna mũtwaanonĩ wake. But because of vatini va kũkũlya information vandũ vala vaĩlĩte, akakũlya motao ma andũnĩ ma nthĩ. Namo ĩthe woo nĩ ndevili. Yesũ asisya andũ vandũ vangĩ amea, "Inyw'ĩ mũvw'aa ĩthe wenyu Satani, ndevili." Ũikũlya information vala vataĩle. Ũkwĩkwĩpwa na information wrong. Nakwĩa, kuma mwambĩlĩlyonĩ, Satani kĩla wĩkaa, aumasya information ĩla yaw'o, aũnenge information ĩla nthũku. Nĩyo kĩtumi Vaulo kwasya, "Mwĩw'e mwĩthĩawa ilĩkonĩ, nĩ kenda mũtonye kũkwata kĩlĩko kĩthĩanu, mũkwate ũmanyi ũla waĩle, na mwakwata ũmanyi ũũ, nĩyo mũkamanya kwenda kwa Ngai." Na ĩndĩ ngũsoma mũsoa wa katatũ. Very brief, very quickly. Nũndũ nĩngũneena kwondũ wa mumo ũla nanengiwe, kana kĩla mũndũ wenyu ndakalilikane mwene ta mũnene mbee wa ala vala vamwaĩle kũlilikana, ĩndĩ nalilikane eanĩsye kwĩanana na ũndũ Ngai wamwĩaĩe kĩla mũndũ mũĩkĩĩonĩ, mũĩkĩĩo ũndũ wĩana. Amen. Pastor, mbĩtĩkĩlye, ve kĩndũ ũnaweta kya maana mũno, wasya kana ĩmwe katĩ wa mĩtwaano mingĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩtilĩkanga nthĩnĩ wa mĩsyĩ mingĩ nĩ ĩtina wa andũ kwĩthĩwa maikwata information from the wrong source. Yeah, tũkamanya ata mũndũ ũla ũtonya kũtetheesya labda ala ma nthĩnĩ wa mĩtwaano nĩ kana wĩthĩe nĩmavikĩĩa kũsonga, nĩ kwĩthĩwa matukũnĩ atavany'a aingĩ nĩmokĩte na mokĩte na nzĩa syĩ na kĩvathũkanganyo, na ĩndĩ Biblia yasya kana aingĩ nĩ ete, lakini ala anyuve nĩ avũthũ. Yeah. Tũkamanya ata ala mena veva wa w'o wa ũtonya kũtetheesya mĩsyĩ ĩno kũkĩlanĩlya na kũĩkĩĩa Ngai na kũmũmanya na kũmũthũkũma na kwĩsĩla nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte? Ũndũnĩ ũsu vena maũndũ elĩ. One, kwana na ĩkũlyo yaku, I understand that. Nĩ no wĩthĩe wangũlya ĩũlũ wa kanisa, kanisa ũmũnthĩ. Yeah. Na no ũngũlye ĩũlũ wa nthĩ. Ĩla tũilye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũndũ outside the church, we have friends. I think so. Twambĩĩsye nĩ kanisa. Twambĩĩsye nĩ kanisa. Yeah. Ũtao ũla ndonya ũnenge mwĩthukĩĩsya mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kanisa, oyu twĩ o tondũ wanena, maũvoo nĩ maingĩ na matavany'a nĩ maingĩ. Yeah. O vala ngũsyoka oseanĩ, maandĩko measya andũ maanĩka ũndũ wa kwakya, wa kwaka ũmanyi. Mũndũ, ĩla wombiwe nĩ Ngai nĩwanengiwe ũĩ. And that is what makes us different from animals. Mũndũ nĩwanengiwe ũĩ. High thinking capacity. High thinking capacity. Yeah. Nĩ kenda atonye kũvathũkany'a kĩndũ kĩmũtethya na kĩndũ kĩtamũtethya. Nĩ kenda atonye kũ make way forward ya thayũ wake. Yeah. Ũmũnthĩ twĩ andũ maingĩ nĩmanenganĩte mathayũ moo mokonĩ ma andũ mate maseo. Let me say so. Andũ maingĩ makanengane mathayũ moo mokonĩ ma andũ mate maseo. Na thĩna no kũlea kũmanya Ngai. Thĩna no kũlea kũmanya Ngai. Yeah. Next time I'll come, I will talk about the power of prayer. Yeah. But we cannot talk on that before, not tũtanamba manya kĩla kĩtwa Ngai nĩkyo, na kwĩkĩa Ngai nĩkyo. Yeah. Wasisya maũndũ ala mendee kanisanĩ. There is a lot of business in the church. Na taketha nĩle ĩvinda Yesũ wavũaa na wavũaa andũ yu ĩla aũvika kũu, akwamba ũtũkũa ivoko, o ũtũkũna ivoko mũno sana. But let me not dwell on that much. Yeah, yeah. Kĩla kĩtonya kũtethya mũndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mĩtwaano mbingĩ, ona kũla ndongoeasya. Ũkamba, ona Ũkamba ndwĩtwa mwingĩ, I've met with such things. Ngũ andũ nĩmawanie mĩtwaano. Syĩndũ inene ngwĩ kana thĩna nĩ wrong, nĩ andũ kwosa information kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Yeah. Mama ekwata information ya mũtumĩa wake, mũtumĩa Ilovi, mama e mũsyĩ. Aikwata information. After akwata information, ona ndesĩ, akosa kĩla kĩndũ akwĩka thayũnĩ. Mũsyĩ aikwata information, e kanisa, mũka e mũsyĩ. Aikwata information ya mũka. Akosa kĩla kĩndũ akwĩka thayũnĩ. Wĩna kũ seek advice. Tũivalũka mokonĩ mathũku. Ĩndĩ nena ngwĩe kĩndũ kĩmwe kana Ngai, wamina ũlika nthĩnĩ wa Ngai, Ngai ndakakweka ũvalũke mokonĩ mathũku. Ũkavalũka mokonĩ maseo. Kwondũ wa ũu, kĩla ndonya kũ advise mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kana Satani atũmĩaa information. Information nĩ ũvoo ũla ũkũka thayũnĩ waku. Sisya mũno kĩla kĩũlika ngoonĩ yaku kĩikakwanange. Ĩla information yamina kũka, there was a, ve kanisa nĩnatavanasya, na nĩneea andũ, the time wamina ũkwata information, wĩthukĩĩsya ũndũ nthĩ ĩkũneena, wĩthukĩĩsya ũndũ andũ meũneena, maybe ĩũlũ wa mũtwaano waku, ĩũlũ wa thayũ waku, ĩũlũ wa kĩveti kyaku, ĩũlũ wa mũtumĩa waku, ĩũlũ wa syana syaku, amba kwĩthĩa na ĩvinda ya kũkũlya Ngai, naku Mwĩai wasya ata? Yeova, what are you saying about this? Mwĩai naku wasya ata ũndũnĩ ũũ? Andũ nĩmambĩa nĩthame. Andũ nĩmambĩa nĩtie mũsee wakwa. Anyanya makwa membĩa nũkĩle. O na vala kanisanĩ nendie, nĩiw'e mũsee ũsu ndaĩlĩte. Naku Yeova nĩwe wanengie we. Naku Mwĩai wĩasya nĩke ata? Wĩenda nĩke ata? Do you know that we are living in the era that people are not consulting God anymore? Twĩkalĩte ĩvindanĩ andũ matokũlya Ngai. Manisolo. Maka consult Ngai kwĩsĩla nzĩa mseo. Kwĩsĩla nzĩa ya kũvoya. And actually, kakũtavya kĩndũ kĩmwe, our God is very faithful. Now once, but isu nĩ topic ya mboya. I will elaborate that more when we come to the topic of prayer. Okay. Ndaviti, wasoma Ndaviti, ona Ndaviti aithi kaũnĩ, kĩla ĩvinda. Ndaviti amba ũkũlya Ngai. Yeah. Akosa kuhani. Aina trained men. Anachukua kuhani anamwambia, "Nenda, twenda kũthi kwamba kũlya Ngai." Aiũkũlya Yeova, "Mwĩai, wĩasya ata? Nĩngwenda kwambata. Nĩende ngaũkite na Avilisiti. Yeova wasya ata? Nathi nĩngũsinda, kana nĩngũthiũkĩlwa vinya? Ngai omaya nũthi ũsinda, kana Ngai omaya nũkĩlwa, nũ wathi, wili wili, nũthiũkĩlwa vinya, amba kwĩkonana." Our God talks. Yeah. But God will never talk to you if you don't believe. That is why andũ aingĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mo nĩmayumisye kĩwangonĩ kya kũneena na Ngai. Maiveta kĩwangonĩ kya kũneena na Ngai. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona maũmantha andũ mamakũlĩlye. Mboye. Ngũlĩlye Ngai ata ata? Maũndũ makwa mendee ata? We need to connect ourselves with our Maker. Na nenda kwĩkana, ĩla twamina kwĩsyoka mũsinginĩ myeinĩ, nĩ mpaka tũkunde kĩw'ũ. Ũndũ twasyoka vala vailĩte. Root nĩ Ngai. Na kĩmbithĩ nĩ kũsyoka vala wĩ. Na Ngai akatũnenge the correct information in our lives. What do you mean, ĩla kwasya tũsyoke nthĩnĩ wa mĩinĩ tunywe kĩw'ũ? Ti mĩinĩ, root, God is the root. God is the root. Yeah. Kwoou twasyoka mĩinĩ, nĩ mpaka tũkunde manthĩ. Ngai akaneena naitũ. Ngai akatwony'a nzĩa. Ngai akaseũvya nzĩa. O na ĩla twĩthĩwa twĩ maũndũnĩ mata, maũndũnĩ complicated, He will make a way for us. Why? Because we are connected with Him. Mũndũ tũnga connection na Ngai, ethĩwa nũkwenda ũtetheka. Not unless you make your connection with God. Ũkawewa nĩ mapastor onthe ala me Kenya. Onthe vyũ. Na ndũkatetheka. Your life will remain the same. Will remain the same. Ũnengane nthembo yonthe vyũ ĩla ũtonya ũnengane. But if you are not back to God, back to the root, no help. Wĩsĩ wasa ve syĩndũ tũvoyaa. Kuna watu tunaombea, Mungu anatuangalia tu, wewe. Ngai kwĩthĩa atũsyaisye ũu without answering. Yeah. Kabisa. Mbĩtĩkĩle ngũkũlye kũlya ĩmwe, Pastor. Mavinda kwa mavinda twĩthĩe tũtona Aklĩsto mailika kanisanĩ makavoya, makavoyea mathĩna me kĩvathũkanganyo, but at the end of the day, wĩthĩa mainakwata solution ya kĩla meũvoyea. You know, God, our God is a God of season. Yeah. What do I mean? Biblia yasya mũthenya ũmwe kwa Ngai no ta myaka 1000. Na myaka 1000 kwa Ngai no ta mũthenya ũmwe. Yeah. That is where now patience is applied. In our prayers, we need to apply patience. That is what we call grace. Na how you connect yourself to heaven. Na ve na ĩvinda ya Ngai. Wĩsĩ mavinda maingĩ, ve maũndũ twendaa, lakini there is a man called Abraham. Abraham believed in God. Na Ngai aneena nake na amwĩa Avalaamu, amwatha kana Avalaamu ũkakwata mwana. But time did not limit Abraham. Ndiatuma Avalaamu eka kwĩkĩa Ngai. Ekĩie Ngai up to the last minute. Kwondũ wa ũu, it doesn't matter. Wamina ũvoya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, I can pray. Onakwa ve mboya nambĩĩe ũvoya kuma ĩla natangĩiwe. And I'm still waiting. But kĩla Ngai wĩkaa, God will show you signs. God will always show you signs. Ngai akakwony'a. Mimi hata kama kuna jibu langu ambalo halijajibiwa, I can see signs. Ninaweza nikakwambia ninaona dalili. Hata mimi kuwa hapa, it took me to pray. Kujiona nimeanza kuingia katika mitandao, kuja katika studio kama hii. I need kĩndũ kya mbee, nĩ mpaka nambe kwĩthana, nambe kumya ũla ũshamba wa kũla ndũĩte. Ũndũ wa nia. Wa kũya ndũĩte. Na nĩkie kana Ngai, my God, Ngai ũla ngũthaitha, no andũ ava. Then I pray. Na after I pray, ninakuwa na imani. Na naĩthwa na mũĩkĩĩo. Nũndũ ndwĩsa kũvoya ũte na mũĩkĩĩo. Faith without action is dead. Yeah. Now, a prayer which is prayed without faith, out of faith, is nothing. It's nonsense. Yesũ aisye, kĩla ũndũ ona wĩva ũla mwĩvoya mũte na nzika, ũsu mũkanengwa. Kwondũ wa ũu, You can pray today. Ve kĩndũ kĩtwa time ya Ngai. Ũmũnthĩ nũvoya. Unajua vitu zingine Mungu, God will examine us. Ũmũnthĩ nũvoya. Brother, no wĩthĩwe wĩ vano, kwĩthĩwa wĩvoya Ngai, Mungu, naomba unisaidie, na no ũndethye, nenda kũthooa Prado. Ngai akũsũvĩlĩlya kũkũlya, yu mwana ũna mũnenge Prado. Kwa mauta, akamumia. Akamumia. Na ti ũthũku kwĩthĩwa na Prado. Ti ũthũku. Yeah. Ti ũthũku. But nĩ nũndũ nũkwenda Prado. Allow God to prepare you. Akwĩkalye kiwango kya kwĩkala na Prado. Ndũkakwate Prado ya stress. Ndio na nita ive vana. Yeah. You see the big life situations, siatete confusion nthĩnĩ wa Kristo. Yeah. Oyu tu watu wako kanisani. Mwĩai nenda ũndethi, ũndethi nĩ kũndũ. Mwĩai nenda ũndethi. Mpaka kanisani ndwĩke challenge. Na kile nĩ watu wĩke challenge nĩ ũlunja kanisani. Kũu mpaka wambe kweteela Ngai ambe kũkwanga, ambe kũkwanga maũndũ asu, maũndũ asu matonya kũkwananga. Vaya nĩ ũyu Ngai ũkũvoya, mende na kũvoya, "Mungu nisaidie nipate kazi." Nake Ngai nĩwĩsĩ andũ makwe kwana status ila wĩnasyo, au akaũnenga mbesa. Nĩnasomie kaĩndũ kangĩ vana. Let me say it. Nĩnasomie kaĩndũ kangĩ vana ũyũ. Nĩ twĩ na mwana-a-asa ũngĩ, we nĩ mwini, vandũ tũtavanasya ũyũ, yeah, kĩwanza, kanisani witũ wa Christ Dominion Church, twĩ na conference kũu. Na yu ũyũ tũpekwa twasoma, nasoma kaĩndũ kwasya, when you have something in your, when your pocket is full, it can spoil you in a million times. But when your pocket is empty, it can teach you a million times. Ĩla mũvuko wĩ mwĩta, yes, wale kũvwa, no ũkwanange kwa nthĩa milioni ũmwe. Yeah. Ĩndĩ ĩla watw'ĩka nĩ vathei. Ĩndĩ ĩla mũvuko wĩ vathei, wele kũmanyĩsya mũmanyĩsyo milioni ũmwe. Yeah. Na yu ũmũnthĩ ve andũ mendee na kũvoya. Hiyo kitu ilinitia moyo. Kuna Wakristo wanaomba, "Bwana nisaidie, Bwana nipe pesa." Nake Ngai nĩwĩsĩ amina kũkũkĩlya kiwango kya 100,000, akũtwae 500,000, no ũtwaa kĩveti kya kelĩ. Na ũkwambĩĩa thĩnĩ mũkau. Kũu Ngai ambĩte kũkweka. Mungu amekuweka kiwango hicho. Kĩndũ kya kiwango umesya mi, thĩnĩ wa ũtangĩĩo. Ngai ambe kũkwanga maũndũ asu wĩ namo. Ambe kũkwanga mĩmea. Ve syĩndũ tũlasimĩsya Ngai ekoi, but God cannot do them. Why? Because God knows our future. Ngai nĩwĩsĩ ũnĩ witũ. Ngai nĩwĩsĩ mũsee akwathima, ve maũndũ matonya kũka mbee waku. Kũu nĩ mpaka akuie level ya vala ũkũvike, wĩthĩe no ũtonye sustain that grace ya vala wendete. Unaomba mtoto leo. Maybe Mungu anajua sababu. No maandĩko masya kĩla ũndũ w'onthe wĩkĩkaa kwete ũseo kwa ala mamwĩkĩaa Ngai, kwa ala mamwĩsĩ Ngai. Yeah. Kũu kĩeleelo kyaku kya kwĩkala wĩ mũo. Do you know the reason why this man, mwana ũũ wa myaka 38, Ngai nĩwaĩsĩ kana after 38 years, mwana ũũ oka kwete ũtukufu mũnene nthĩ yonthe. Nũndũ andũ monthe makasya, ũla mũndũ ũnawete mũwau myaka 38, nũnawetwe nĩ Yesũ Klĩsto. Yeah. Ve syĩndũ ingĩ ona iseleawa mĩvangonĩ ya Ngai, nĩtũkwivoya. Lakini ila syĩkaina kũka, ikaũka na ũtukufu mũnene mũno. Wait upon the Lord. Amen. Amen. Pastor. Amen. Ndeto syaku sya mũthya nĩtũnenge siri nĩ myaũ ya kwĩthĩwa mũndũ aitambania na Ngai na aimwĩta na akavikĩĩa kũmwona nthĩnĩ wa maũndũ make ma kĩla mũthenya. Siri nĩ myaũ? Nĩ mũvea. Yeah. Siri ya kwĩkĩa Ngai. Yeah. Nenda ngwĩe kana Yoana 15. Yeah. Yesũ aĩ aineena kwasya, "Nyie nĩnyie mũsavivũ wa w'o, na Asa wakwa nĩwe mũĩmi." Na kanisome maandĩko asu. Nĩ maandĩko nĩmendete mũno. Oh, Yohana, mĩtũkĩ tafadhali. Mĩtũkĩ, I will read it very brief. Yeah. Nĩ kenda nĩngwone siri ya kĩu ũkwĩta kwĩkĩa Ngai. Yeah. Yohana 15. Nyie nĩnyie mũsavivũ wa w'o, ũla wa w'o, na Asa wakwa nĩwe mũĩmi. Kĩla kaũvonge ke nthĩnĩ wakwa katasyaa nũkavetaa, na kĩla kaũvonge kasyaa nũkatheasya, nĩ kana kongeleke ũsyao, kongeleke ũsyao. Nũkwĩw'a? Kĩla kaũvonge ke nthĩnĩ wakwa katasyaa. Vaiĩ mũndũ, immediately, Yesũ asya, "Nyie nĩnyie mũsavivũ." Yesũ ookie ta mũsavivũ. Na asya, naitũ, ala tũmwĩkĩĩa. Nyie pastor, nĩ kaũvonge. Kwoou ngũsyaa Ngai ene na kũmbongelela. You cannot bear, ndũsyaa wĩ outside Jesus. Ũsyao ũla wa w'o. Yohana aisye, "Syaai ĩndĩ ũsyao ũla waĩle walĩlo wa ngoo." Nũndũ ĩthoka nĩyĩtwe ungu wa mũtĩ kũtila kĩla mũtĩ ũla ũtasyaa ũsyao mũseo, ũla waĩle walĩlo wa ngoo. Kwondũ wa ũu, ũsyao wumanaa na kaũvonge. Yeah. Na kaũvonge nĩ Klĩsto. Nake maandĩko masya nake Asa nĩwe kyaũ? Nĩwe mũĩmi. Kwondũ wa ũu, Yesũ anenganae ngelekany'o yitũ, ala mamũĩkĩĩa na mũvandi. O yu nĩ ĩvinda ya mbua, kĩla mũndũ nũkũvanda. Kĩla mũndũ waamũka ũthi mũũndanĩ waku, ũthi wĩthĩe mwembe. Mwembe ti ũsyaĩte ũsyao mũseo. Yeah. Meaning that mũtĩ wĩthi ũtena ũvonge, wĩthi ũtena stem. Na system no ndĩthi, no ĩkũnini mũĩmi. Nĩ kenda mũĩmi amenyithye, amĩkie mbolea, amĩke kĩla ũndũ w'onthe. Kwoou siri ya kũthaitha Ngai na kwĩkĩa Ngai na kũlika nthĩnĩ wa Ngai nĩ kwĩthĩa ĩla wamina ũlika nthĩnĩ wa Ngai, definitely, wĩ mũsomu na ũte mũsomu, kĩndũ kya mbee nĩ ũsyao. Nĩwakwata ũsyao. Wĩthĩe nĩ ũsyao wa mbesa. Wĩthĩe nĩ ũsyao wa maisha aa twĩ namo. Yeah. Na maũndũ maseo ũkwambĩa kũmona. Nũndũ wasyoka katika connectivity ya umo wa moseo onthe, maandĩko masya thaavu na vetha nĩ sya Yeova. Yeah. Once wasyoka Ngainĩ, nĩwa connect na thaavu na vetha. Kĩla kĩndũ kyonthe, Nthimo, not Nthimo, Psalms, I think 24, ayasya, nthĩ nĩ malĩ ya Ngai. The world, the earth and the world and whatever in it, everything in it belongs to God. Kwondũ wa ũu, wamina ũsyoka kũla kwĩ Ngai, akũnengae access ya kĩla kĩndũ kyonthe. Yesũ asya, na kĩla kovonge kate nthĩnĩ wakwa nũkatila, katasyaa nũkatila. Na ĩndĩ kala kasyaa, akaseũvasya, akũkongelela ũsyao. Kwondũ wa ũu, don't worry, ndũkaseng'e, kana wĩna kũlanĩlw'a. Ĩla woona mwana-a-asa mũtangĩ, Ngai ambie ũmũkĩlye na kũmwathima. I believe in blessings. I believe in God taking me far. Amen. I believe in God's glory. Amen. Amen. In case vaketha ve mũndũ ũtonya kwĩtha yenda kũvikĩa, atonya kũkwatĩa ata, Pastor, nĩ kwĩthĩwa nĩona masaa ĩndĩ masembasembanga. Wenda ũngwatya, no ũngwatye kwa nzĩa ya simũ, na ĩndĩ ũkangũnĩa simũ, wĩthĩa nĩ vata tũkaũneenany'a, na ĩndĩ tũkavoya, na Ngai akĩkwathima mũno. Namba yakwa ya simũ ndyĩsĩ, yeah, nĩ 0710, 0710 156 299. 0710 156 299. Kĩkamba kĩ vinya. Nĩ 0710 156 299. Yeah. 0710 156 299, 0710 156 299. Na ĩndĩ ũsu nĩ Pastor Justus Nzambu. Ndeto syaku sya mũthya, Pastor. Ndeto syakwa sya mũthya nenda ũsumya ĩvukunĩ o ĩsu ya Yoana 4:15 mũsoa wa 4, "Ĩkalai nthĩnĩ wakwa, nakwa nthĩnĩ wenyu. Ũndũ kaũvonge katatonya kũsyaa ke koka, ateo kakĩkala mũsavivũnĩ, ta ũu nenyu mũtitonya mũte kwĩkala nthĩnĩ wakwa. Nyie ninyie mũsavivũ, nenyu mwĩ tũũvonge. Ũla wĩkalaa nthĩnĩ wakwa, nakwa nĩ nthĩnĩ wake, ũsu asyaa ũsyao mwingĩ, nũndũ ndevo nyie mũtitonya kwĩka ũndũ nongi." Isu nĩsyo ndeto syakwa sya mũthya ila ngwenda kũtia nasyo, kana ĩkala nthĩnĩ wa Klĩsto. Na ĩndĩ maandĩko masya, "Mũkĩkala nthĩnĩ wakwa, nakwa ngĩkala nthĩnĩ wenyu, na ndeto syakwa ikĩkala nthĩnĩ wenyu, voyai kyonthe kĩla mũkwenda na mũkanengwa." Maũndũ onthe ala ũkwenda, Ngai nũtonya kũnenga. Nenda kũtia ndeto isu kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya, na ngũkwĩa kana ĩkĩa Ngai, wĩna vata wa mboya, wĩna vata wa kũtethw'a mũtwaanonĩ waku, kũtethw'a maũndũnĩ maishanĩ ma atwĩlie, no ũngũne simũ na tũkaneenane. Ũmũnthĩ, ũnĩ, kuma ũnĩ mũvaka mũthenya wa Jumapili, yeah, nĩna conference. Nĩvo nendete vaa Emali, aikali ma ngalĩko sya Emali, meteelei Emali, nĩnũkĩte kanisanĩ wa Redeemed vau Emali, na Yeova akĩmwathima mũno, eke nesa nthĩnĩ wa mathayũ menyu. Na ĩndĩ namwĩa nĩtwa Pastor Justus Nzambu, numĩte Ũkamba wa Mwingĩ, na ĩndĩ ndyĩsĩ kana nũnenge mwanya nĩvoye. Ve na ĩvinda. O ndatĩka 2 tafadhali. Ndatĩka 2. Yeah. Wĩ vau wĩna thĩna, wĩna vata, nenda wĩkĩe Ngai nakwa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ syĩtwanĩ ya Yesũ. Ũkĩlya kw'oko kwaku na ũkelekelya TV yaku. Asa, syĩtwanĩ ya Yesũ nĩnaũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa vinya waku. Nĩ mũvea nĩ kwondũ wa ndeto syaku ila twaneena, naneena na mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa kũkumanya. We nĩwe Yeova Ngai ũla wũmbie ĩtu na nthĩ. Vinya w'onthe nĩ waku Mwĩai, syĩtwa yaku nĩtaĩwe. Nĩnaumbũla nĩ kwondũ wake ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mwĩai mũtethye. Na ĩaya kĩla thĩna w'onthe ũtonya kwĩthĩa wĩ nthĩnĩ wake ũkauma ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kĩla vinya wa ũwau nĩnaũkany'a ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Maandĩko matwĩte kana makũnwanĩ maku nĩtwavoie. Naneena ũvosyo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ala mothĩnĩka nĩ kwondũ wa wĩa, wĩa wĩkalaa kwaku. Mwĩai navoya ũkamanenga ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ala mena thĩna nĩ kwondũ wa mĩsyĩ yoo na mĩtwaano yoo. Mwĩai eta mũuo nĩkwĩthĩa mũtwaano umaa kwaku na Mwĩai nĩwathimĩte mũtwaano. Ĩsyĩtwa yaku nĩtaĩwe kĩla ũndũnĩ w'onthe. Ala mena mathĩna ma mĩsyĩ yoo Mwĩai matethye. Ala mena mathĩna nĩ kwondũ wa asyai moo Mwĩai malilikane. Ala mothĩnĩkĩa maũndũ me kĩvathũkany'o, Yeova matethye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Navoya mumo waku na kyeni kyaku ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Kiita mathayũ makwa o Mwĩai. Ala onthe mambĩthukĩĩsya, eka kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ Mwĩai ũkaalyũle ngoo syoo na makaũsyaĩĩsye Klĩsto. Nĩkwĩthĩa ala makũsyaasya matikasonoka nongi. Taĩwa na kathwa nĩkwĩthĩa wĩ Ngai na nĩwaĩlĩte. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya na kwĩkĩa. Wĩ vau na no wĩthĩe ũkwenda kũtangĩĩwa, nũkwenda Klĩsto. Voya mboya ĩĩ, asya, Mwĩai Yesũ, nĩnooka kwaku, mbekea naĩ syakwa, vuta ĩsyĩtwa yakwa kuma ĩvukunĩ ya kĩkw'ũ, na ũkĩmbandĩka ĩvukunĩ ya thayũ. Ndw'ĩkĩthye mwana ũsumbĩnĩ waku. Kuma ũmũnthĩ nĩnatangĩĩwa. Amen. Mwĩai nakũathime mũno. Yeova endee kwĩkala naku. Ĩkala nthĩnĩ wa Ngai, na Yeova nakũtethye. Situation ĩsu ĩ, nĩnakwĩa ũkome ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩla mathĩna onthe matonya kwĩthĩa makũthĩny'a, nĩnameaĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto kana maina vinya ĩũlũ wa thayũ waku. Nĩnakũathima mũsyaĩĩsya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Amen. Thank you sana, na ĩndĩ surely the presence of the Lord is here. Amen. Kana wĩthĩanu wa Yeova ĩ vandũnĩ vaa. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, aĩ Pastor Justus Nzambu, syetumania saa 3 nĩnzyokethetye vaa nĩ kana tũendee kũmanyĩthya kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua. Nakwa nĩtawa Pastor Justus Nzambu, na Mwĩai namũathime mũno. Amen. Shalom.